Salam ras mejuah-juah Moria GBKP. Uga beritandu senina Moriaku si kukelengi i bas Tuhan. Tentu berita mejuah-juah i bas Dibata nari tetap sialoken guna ngerakut kinirsadanta, nteguh i bas keleng ate Dibata si nemani kita gedang-gedang wari. Salam semangat Moria, ayo kita bersiap untuk memasuki dan menyongsong pelaksanaan PA Morianta minggu enda. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda sipakeken i bas kegeluhenta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kal kami erbelas kerna Kam. Sampati kal kami nuriken kebenarenndu, gelah e jadi sada gelemen man kami guna erbelas ras pe nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata. Sada kesempaten man kami guna tetap belajar tentang uga kin si tuhuna nggeluh i adep-adepenndu. I bas Kristus sempurnaken Kam enda kerina, Bapa si ni Surga. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, mari sioge erpalasken Yosua pasal 24 ayat 14 ras ayat 15, ogeken kami man banta kerina. Dage genduari nina Yosua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Enda me Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, janah sebagai tema si ipeseh man banta e me kap, njagai diri i bas ngergaken kinierbagen. Salam keleng ate, salam semangat ras mejuah-juah kita kerina Moria kekelengen kami. I bas keleng ate Tuhan si ngajari kita nggeluh i bas kekelengen. I bas kuasa Tuhan yang menopang kita kerina ras melayakkan kita hidup dalam berbagai-bagai situasi kegeluhen doni enda. Sampai saat ini, kita dimampukan melihat cara Tuhan bekerja i bas kerina kegeluhenta. I bas erbagai-bagai sipat dan kecibal kehidupan manusia, salah satu dalam perbedaan itu kita ada di dalamnya. I bas pelayanan tahun gereja GBKP 2025, dewasa menerima perbedaan. Artina gaung e tetap iberitaken man banta kerina, gelah kita i bas ngalaken perbedaan dan hidup di dalam perbedaan itu tidak membuat kita kecewa, tidak membuat kita marah, tidak membuat kita frustasi, tapi justru kita dikelola hidup dalam perbedaan itu, membuat segala sesuatunya baik adanya. Enda me sura-sura Dibata. E maka i bas kita mewujudkan sikap dewasa dalam menerima perbedaan, salah satu kita dibawa melalui firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta enda, i bas kita memasuki firman Tuhan. Salah sada lebe tentu kita melihat prinsip nggeluh Josua i tengah-tengah kinierbagen. Prinsip kegeluhen Josua hidup dalam berbagai-bagai situasi manusia. Salah satu yang kita lihat di sini adalah Josua i bas ngajari kalak guna payo nggeluh i adep-adepen Tuhan. Salah satu sistem yang dia utamakan adalah kehendak Tuhan. Kai kehendak Tuhan? Salah satu, dia bawa dulu bangsa Israel bernostalgia tentang uga melihat, merasakan, dan mengingat kembali uga bangsa enda pernah isampati Dibata i bas kegeluhenna. Mulai i Mesir nari seh mentasi kerina perjalanan hidup sampai kepada tanah Kanaan. La lit je kuasa manusia si banci erbanca manusia e bebas. La lit gegeh bangsa Israel maka dia sampai kepada taneh perpadanen, adi la kin Dibata si berkehendak ras si ngarak-ngaraksa. Josua mengimani itu dan dia mengimplementasikan di dalam diri dan keluarganya, Tuhan itu baik. Tuhan itu setia. Tuhan itu menolong, Tuhan itu empati bagi dia. E maka guna banci memperjelas enda sebagai deklarasi kepada kehidupan bangsa Israel, gelah bangsa enda ula gampang kal terpengaruh. Apalagi situasi kehidupan mereka ketika sampai di tanah perpadanen, melala je godaan untuk ngerintak bangsa enda kembali berpaling di hadapan Tuhan untuk menyembah dewa-dewa lain. Tapi kai si ikataken Josua guna ngumputi rananna? Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia. Enda sada metode guna memberikan satu gambaran dan perintah yang dia berikan kepada orang Israel. Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ras patuh. Itu kan tugasnya sebagai pemimpin man bangsa enda, pesetna. E maka si peduaken, pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Artinya, Josua tetap menempatken kedaulaten Dibata e si utama si harus isembah. Ula mulihi kam ku bas kegeluhen si adi, bagi si ilakoken nini-ninindu. Tapi Israel yang baru dalam sikap yang baru dan pengharapan yang baru harus ditanamkan dalam kehidupan mereka. Bagem sura-sura Josua, tapi carana mpeseh ranan e cukup malem kel ate ari. E maka i bas ayat 15, tapi i jenda teridah kebebasan itu tetap diberikan kepada bangsanya. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, enda pemahaman yang sangat bebas diberikan kepada bangsanya. Pilihlah sendah ise atendu ibahanndu. Apakah mengikut jejak leluhurndu si adi? Atau kam setia menyembah Tuhan? Tapi adi aku ras seisi jabuku, kai gia terjadi i bas sekelewetku i bas penyimpangan kesetiaan menyembah Tuhan, aku tidak ikut. Tapi adi aku ras seisi jabuku tetap memiliki komitmen, tetap menyembah Tuhan. Ini adalah satu gambaran prinsip kegeluhen Josua. I bas ia nuriken prinsip kegeluhenna enda man bangsa Israel, apakah tujuannya? Tujuannya adalah agar bangsa ini tetap setia di dalam iman dan menyembah Tuhan dalam kesetiaan dan kepatuhen icidahkenna i bas kegeluhenna. Jadi uga prinsip kegeluhen Josua erpalasken bahanta enda masuk kita ku bas konteks kegeluhen saat ini. Kita nggeluh i bas era enda, situasi hidup kita saat ini, kita juga berhadapan dengan perbedaan-perbedaan. Perbedaan suku, perbedaan kiniteken, perbedaan janari kutana, perbedaan cara pandang, perbedaan prinsip hidup, dan lain sebagainya. Perbedaan itu ada di tengah-tengah kehidupan kita. Tapi guna mewujudken salah sada si mehuli i bas perbedaan e, gelah identitasta la bene, toleransi tetap terbangun, apa yang harus kita lakukan? PA Moria GBKP i bas minggu enda, kita diajak kembali untuk menenangkan diri agar toleransi itu terwujud dari hidup kita. Josua tidak pernah memaksakan orang, tapi dia memberikan pemahaman yang benar kepada bangsa Israel. Tapi ujung-ujungnya kebebasan tetap diberikan untuk apa yang harus kita pilih, sama dengan prinsip Josua ndai. Kegeluhenta enda pe bage. Adi kalak memilih jalur A, jalur B, jalur C, itu terserah dia. Tapi kebenaren e aloken kalak ras lang perlu sipeseh alu cara yang tepat dan waktu yang tepat. Jadi ula ka kari akapndu la kin cocok bagah ngerana, jadi akapndu cocok e enggo kin pas, langa ka bo pas. Ingat prinsip Josua. Yang dia utamakan di situ adalah menempatkan uga bangsa enda setia kepada Tuhan. Jadi, melala kang kalak la akapna cocok. Jadi, ula ikutken akapndu cocok man ikutenken, tapi akap Dibata cocoklah ban. Langa gia teraloken kita terkadang teguran dan arahan si ibereken kalak, tapi berusahalah kita dewasa menerima perbedaan. Adi babai kalak nge kita ku bas dalin si benar, ula ka kita pergelut dingen perpusuh, ne bage. Harus kita legowo menerima kai si ibereken kalak masukan-masukan, walaupun berbeda paradigma kita tentang apa yang dia sampaikan. Tapi ingat, adi guna kiniulin kegeluhenta, berusahalah kita dewasa untuk menerima segala kritikan, tegoran, ajaran, gelah kita kerina baik. Bage ka pe i bas ngalaken ras ngalo, bage ka pe kekelengen kami i bas kita hidup dalam perbedaan. Ula erkite-kiteken lit perbedaan, erbanca lanai ntabeh perpanta, lanai ntabeh pertunduhta. La kak seri ras kita, la kalak Karo, kalak kai kal gia me Dibata si mada. Uga maka kita bisa menghargai nilai-nilai kemanusiaan itu, tetaplah itu pupuk di dalam diri kita. Sebagaimana Tuhan menghargai kita, la pe kita layak dihargai Tuhan. Kita pun hidup seperti itu adanya. La bagi sura-suranta. Tidak seperti ekspektasi hidup kita dari sikap orang. Belajar menahan diri, belajarlah kita untuk tetap memberikan yang terbaik tanpa mengabaikan hak orang lain untuk mewujudkan satu hal yang baik. Guna si e tentuna Moria i mesera nge, la lit metahat, la lit mesera i adep-adepen Tuhan. Kalau kita mau dibentuk, kalau kita mau diperbaharui, sama seperti Josua, dia diperbaharui dan dibentuk oleh janji Tuhan yang menyertai. Kita pe bage, semangatta untuk banci mpelimbarui dirita bage pe nggeluh i bas kinirsadan. Adi lit semangat e, pasti Tuhan akan bantu untuk mewujudkannya. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua si menjadi sharing dan aksi. Ogeken kami si pertama. Tetep Moria nuriken kerna pandangenna sedekah enda, kerna kinirbagen si lit i sekelewetta. Enggo nge payo siakap bagi Josua enda, tentu turikenndu kari Moria, tapi intina untuk banci memperbaiki e acuanta bagi prinsip kehidupan Josua. Adi enggo, turikenlah bas siapai janah adi lenga, kira-kira si erbanca maka la bage kai. Enda kerina si turiken, tapi kembalilah kepada perikop kita. Belajar dari prinsip kehidupan Josua. Kai pe si terjadi kinirbagen i bas sekelewetna, ia la terpengaruh. Dalam prinsip erkiniteken man Dibata e, la terganggu gugat. Ia tetap setia karena dia sudah melihat perbuatan Tuhan yang luar biasa di dalam hidupnya. Dan dia berkeinginan untuk membawa orang lain untuk mengenal Tuhan lebih baik dengan cara yang tepat juga. E maka nomor 2, arihken aksi kai si banci ibahan Moria guna nehi temanta i bas wari enda i bas dahin-dahin peradaten. Ayo Moria. Mari bereken masuken si banci membangun, gelah Moria GBKP semakin berdampak erguna, teridah kinidewasan menerima perbedaan e menjadi acuan pelayanan yang boleh kita lakukan. I bas dahin-dahin peradaten lit nge kita pe sebagai kalak Karo, lit kang perbedaan-perbedaan si terjadi bas kita. Tapi bukan berarti ketika kita bertemu dalam perbedaan i bas peradaten e, labo kita enda mendiskriminasi, mendikte, menghakimi, tapi buat titik tengahna untuk banci ilakoken alu payo. Enda banci siterusken guna sikembangken menjadi bahan PA Moria, saling melengkapi kita di dalam Tuhan. Tuhan Yesus tetap mpengasup kita. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, mehuli kal Kam man kami, lias ateNdu menjadi kekuatan kami. Pasu-pasu kerina gegeh kengasupen kami, gelahna enda jadi sada penyemangat kami untuk mewujudkan satu hal yang baik, hidup dalam perbedaan menjadi satu keindahan bagi kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.